Хәерле кич, һаумыһыз, хөрмәтле тамашачылар. Киске канал үдешен башлай. Бөтә иҗади төркем исеменнән һеҙҙе мин Уйылдан Ғәлин сәләмләйм. Баш көлле интернетка сумғандарҙы, фекерҙәштәрҙе, глобаль селтәрҙә тапҡандарҙы айырым сәләмләйбеҙ. Бөгөнгө сығарылышта һеҙҙең мауығыу хаҡында һүҙ алырбыҙ. Студиябыҙға ҡунаҡҡа һеҙгә бик яҡшы таныш шәхестәр, интернет авторитеттарын саҡырҙыҡ. Хәҙер интернет әүҙем фекер алышы үҙәгенә әүерелде. Ябай кешеләр һәм билдәле шәхестәр бер-береһе менән таныша, иркен аралаша, бәхәс ҡора. Йәмғиәттә донъялағы сәйәси мөхиттәге үҙгәрештәргә баһа бирә. Ундағы тауыш фекерҙәр юғарыға ишетеләме, халыҡты битарафлыҡтан уятып ебәрәме, беҙҙең тормошҡа ыңғай үҙгәрештәр индерәме. Тағы ла интернетты ғүмерҙе бушҡа әрәм иттереүсе шөғөл тип тә атайҙар. Беҙҙең ҡунаҡтар ҡәҙерле генә ваҡыттарын компьютер артында үткәрергә йәлләйме икән? Ошо һорауҙарҙы уларға төбәйбеҙ. Иң тәүҙә улар менән таныштырып үтәйем. Ул башҡорт сайттары һәм төркөмдәрендә әүҙем яҙышыусы, күптәр уның фекерҙәренә ҡолаҡ һала яҙыусы, блогер Гүзәл Рамазан ҡыҙы Ситдиҡова. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Ватандаш журналының баш мөхәррире Азамат Рәмил улы Юлдашбаев. Хәйерле кис. Һәм Йәүҙәт Зәйнишев, блогер. Һаумыһығыҙ. Интернет селтәрендә байтаҡ ҡына бәхәстәр тыуҙырған бер йүнәлеш тураһында һеҙҙән һорамаҡсымын. Ни өсөн тигәндә, ысынлап та интернет селтәрен ҡуҙғатып, меңәрләгән фекерҙе шул интернет селтәренә яҙырға мәжбүр иткән йүнәлеш, ул да булһа фамилияларға бәйле. Башҡорт фамилияһына. Бар. Ошоға ҡарата һеҙҙең фекерегеҙ ҡаршы булыуын Гүзәл Рамазанында беләбеҙ. Ғөмүмән алғанда кәрәкме ул, юҡмы? Тап ошо интернет селтәрендә барлыҡҡа килгән идея бит инде ул. Юҡ, уға хәтлемдә идея булған ине ул. Мин әле Белоретта эшләп йөрөгән сағымда йәшлек гәзитендә баҫылып сыҡҡан. Мин хатта зада тигән һүҙҙе ҡушырға кәрәктер тигән, заты тигән һүҙҙе ҡушырға кәрәктер тигән фекер белдергәйнем. Уға инде хәҙер бер 17-18 йыл бар инде ул фекерҙе әйткәнгә. Ул яғынан килеп сыҡты, иш булды, Әбиәлилов күтәреп ебәрҙе. Интернетта шундай баш тигән һүҙҙе ҡушырға кәрәк фамилияларға тигәнде. Мин башҡортса фамилия булыуҙар эшләүгә ҡаршы түгелмен. Әммә фамилияларға баш һүҙен ҡушыуға мин ҡаршымын. Сөнки был бик матур яңғырамай. Фамилия ул матур яңғырашлы. Яғни, минең исемем Уйылдан Ғәлин булды ниһә, ул... Баш Ғәлин була. Уйылдан Баш Ғәлин килеп сығайын, шулаймы? Баш Уйылдан Баш Ғәлин булырға мөмкин. Аңлашылды, ул барыһында бер ҡалымда һалып. Ол теге зат тигән мына Азербайжан зады тиҙәр, Грузияла адзы, улар бөтәһе лә сыҡҡан ошо беҙҙең Уралдан инде. Тегеней заты тигән һүҙ, нимә тигәндә, сын свободного племени тигән нәмәне аңдата. Оны вис расшифровка миндә бар. Яғни, ошо идеяға ярашлы, һеҙҙең фамилияғыҙ Зәйнишев түгел, Баш Зәйнишев булды ниһә? Зәйниш заты була. Зәйниш заты. Һеҙҙең фекерегеҙ Азамат? Насып әйтәм, мына ошондай һәр төрлө идеяларға мин иғтибар да итмәйем, аңламайым да, ваҡытым да юҡ. Чөнки унан башҡа эштәр донъялыҡта, аныҡ эштәр, реаль проблемалар, халыҡ алдында, милләт алдында, ил алдында торған проблемалар ысынлап етерлек. Әммә нисек кенә булмаһын, һәр фекер хуплауға лайыҡ, шулай бит? Хуплауға, юҡ, һәр фекер хуплауға лайыҡ түгел. Һәр фекер иғтибарға лайыҡ. Әммә ихтирамға түгел.